በስመአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን. Welcome back to my YouTube channel. If you are new, my name is Yetbarek. In today's lesson, we'll be going over na'akutekka, which is the second part of Yezewter Tselot. Now, I'll be saying na'akutekka slowly. Follow along so that you can easily memorize the prayer. Na'akutekka እግዚኦ ወንሴብሐከ ንባርከከ እግዚኦ ወነተአምነከ ንገኒ ለከ እግዚኦ ወንትቀነይ ለስምከ ቅዱስ ንሰግድ ለከ ኦ ዘለከ ይሰግድ ኩሉ ብርክ ወለከ ይትቀነይ ኩሉ ልሳን አንተ ውእቱ አምላከ አማልክት ወእግዚአ አጋእዝት ወንጉሠ ነገሥት አምላክ አንተ ለኩሉ ዘሥጋ ወለኩላ ዘነፍስ ወነፄውዐከ በከመ መሃረነ ቅዱስ ወድከ እንዘ ይብል አንትሙሰ ሶበ ትጼልዩ ከመዝ በሉ. When I snap, this is a rising intonation. When my hands go like this, then that means it is a straight intonation. And when my hands fall, then that means it is a falling intonation. Na'akutekka እግዚኦ ወንሴብሐከ ንባርከከ እግዚኦ ወነተአምነከ ንገኒ ለከ እግዚኦ ወንትቀነይ ለስምከ ቅዱስ ንሰግድ ለከ ኦ ዘለከ ይሰግድ ኩሉ ብርክ ወለከ ይትቀነይ ኩሉ ልሳን አንተ ውእቱ አምላከ አማልክት ወእግዚአ አጋእዝት ወንጉሠ ነገሥት አምላክ አንተ ለኩሉ ዘሥጋ ወለኩላ ዘነፍስ ወነፄውዐከ በከመ መሃረነ ቅዱስ ወድከ እንዘ ይብል አንትሙሰ ሶበ ትጼልዩ ከመዝ በሉ. From my experience, repeatedly listening to how the prayer is said is the fastest way to memorizing it. Thank you for watching this video. The next lesson will be on ዘበሰማያት. Until next time.